Seläm. Bakalım, ne yazılı Bibliyada bilä. Şindi siz sayın kendinizi ölü günah için, ama diri Allah için İisus Hristosta, bizim Saabimizdä. Ölü hiçbir şey yapamêêr. O solumêêr, o iş yapmêêr, o gezmeer, kaçmêêr. O ölü. Ondan deneerlär taa hızlı kurtulmaa, gömmää, saklamaa onu. Te hep ölä günahlarda. Biz öldük günahlar için. Onnar bizä diil lääzım başka kötülük yapsınnar. Hristos afetti, verdi eni yaşamak. Bitti onnarlan bizim dostluumuz. Ama biz dirildik Hristos için. Eer varsa günahların, annarsaydın, sän günahkersin, sana lääzım Hristos. Pişman ol, yaz bizä, da biz sennän lafedecez taa bu iş için. Kal saalıcaklan.